السلام عليكم. هذه الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوف واحد لا نوسيون هي تنستعملوها بزاف. يعني كاين مثلا في بعض الاحيان في غومبلي غاد لو طابلو هذا وعندنا يعني معطيات اللي تتكرر. مثلا عندنا الجنس نو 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 برينو لو سكس يعني الجنس. دونك الجنس يا اما ذكر او انثى. لا سوسيتي مثلا سوبوزون كو هادو هاد يعني موظفون هادو يعني تيشتغلوا دي سوسيتي بحال ساكنين في نفس ليفي. ولي سيكتور عندنا دو سيكتور، لو سيكتور بريفي اي لو سيكتور بيبليك لو سيكتور سيمي بيبليك. دونك اون فو دافور يعني نكتبوا هاد المعطيات ولكن نوظفوا واحد لا ليست سي اون ليست دي غولونت يعني اونتري لي دوني ولكن اون اوتيليزون لا ليست دي غولون. دونك غادي نشوفوا لا ميثود اللي هي ضروريه وتربحوا بها الوقت وتخلي لنا اننا نكون واحد لو طرافاي في لو غومبليساج ديال الطابلو في ملء معطيات الجدول بطريقه يعني ستركتوري منظمه. غادي ناخذ هي لا ميثود دونك السكس دونك دوني لان في لي دوني وحده خاصه بلو دوني معطيات وكل ما يتعلق بالمعطيات. Validation des données. Donc effectuer une sélection dans une liste de règles pour limiter le type de données. Validation de données. Donc cliquez données, option. Donc on veut créer une liste déroulante dans la suite. Ignorer si vide. Donc liste déroulante dans la cellule. Donc la source des données. Donc la source des données, la feuille. Donc on a F et M. Ok, donc voilà, donc le sexe, féminin, donc Karima, féminin, et ainsi de suite. Donc masculin, masculin, féminin, masculin, donc masculin, masculin, et féminin, masculin, masculin. D'abord, donc si il a supprimé la liste initiale, rejoint les données. Donc voilà. Donc les données m'ont caché d'année. Maintenant, je peux numéro à la liste. Donc maintenant, je détends. Donc il faut toujours savoir la liste initiale. Donc les données. Donc là, je n'ai voilà. Donc féminin. مسكن دونك ما خصناش نمحيو لا ليست يعني. دونك لا ميم شوز غنديرو بالنسبه لا سوسيتي. دونك فاليداسيون دي دوني ليست سورس. دونك لا سورس عندنا في دو لي سوسيتي عندنا اختارينا 4 سوسيتي اي اوكي. دونك نديرو لا ريكوبي voilà donc par exemple voilà donc remplissage en utilisant une liste déroulante pour gagner de temps c'est le plus sauf nos slots et ça nous faut فقط بعد الكلمات اللي تكون معروفه عندنا. Donc c'est dire une liste مثلا موظفون في الشركه يعني بغينا نريكوبيري واحد لا باز دوني ديالهم. Donc les vies في فيل فاش نشتغلو مثلا سوسيتي تشتغل في دي فيل اللي هما معروفين. دونك دي فيل اللي هما معروفين دونك نختارو دوني لا ميم شوز. دونك ليست سورس في اي لي فيل دونك اوكي. دونك لا ميم شوز دونك لي فيل فوالا. دونك سيعطينا donc on dirait la recopie la notion de créna pour recopier et changer. Donc par exemple donc vous pouvez changer ici les villes comme ça. Donc le secteur, donc on a secteur privé secteur public. Donc la même méthode donc validation liste source. Donc la source c'est comme Bordeaux 3 secteurs et ok
de la recouper. Et vous pouvez d'abord modifier les secteurs comme vous voulez en utilisant la liste des rôles. Donc, remplissage de données. Donc, c'est un outil de données. Cette vidéo est là. Je me retrouve la liste des rôles. Comment remplir un tableau en utilisant la liste des rôles. نخسروا بالنسبة لشيفر دافير غادي يخسروا واحد لا ليميت دونك لو شيفر دافير اون دير ان اللي غادي يكون محصور ما بين مثلا 150,000 و 2 مليون و 500,000 و 650 غادي نخدموا على هاد الانترفالات دونك لو شيفر دافير عاد اللي نكتبوا في لو شيفر دافير يكون محصور هاد الانترفالات دونك الفو هنايا نديرو واحد لا كونترانت واحد يعني الشرط باش اننا الكتابه تكون يعني ما نكتبش مثلا 500,000 هكا عدد كبير دونك ما تخصش قبله الخانه دونك هاد الطريقه هادي غادي نوظفو كذلك هاد لوتي لو بوتون فاليداسيون دي دوني دونك اوتوريزي نومبر دونك نومبر اونتي كومبريز اونتر دونك المينيموم دونك لو مينيموم هو 150,000 والماكسيموم هو 250,000 جوج المليون و 500,000 و 650 دونك هنا سيزي ميساج يجي دونك ميساج انتري اون فالور انتر 150,000 اي جوج المليون و 500 و 650 دونك اليرت Attention, message, par exemple, vérifier la valeur entrée. Ok. Donc, on va utiliser la notion de la recopie. Donc, là, un message. Donc, entrer une valeur entre. Donc, ce peson, je suis le message. Voilà, vérifier la valeur entrée. C'est-à-dire, c'est le fait qu'il y a comme valeur minimale. Juste le million ou 150,000 par exemple. Donc voilà, donc je vais quelques valeurs. Et d'abord, je vais mettre voilà, des valeurs qui sont valides. Donc, c'est là. 150,000. Donc, voilà, l'artage. Ça tenait avec le message direct. Donc, c'est une notion liée. D'abord, il y a pour vérifier, par exemple, parfois, c'est ce qu'on a une faute de frappe. Il y a une étiquette. انسان بعجله ولا تيكتب بسرعه وتيخطا في لاسيزي دونك هذا الميساج سي باش يحاول ما امكن اننا نوجهو يعني المستعمل اثناء يعني ملء واحد الجدول معين دابا بالنسبه الى بغينا نشانجيو هاد لا ليست دي غولوند دونك الى بغينا نشانجيو هاد لا ليست دي غولوند دونك لا في مثلا نزيدو واحد لا في مثلا درنا دونك نديرو ان حاجه باغ اكزومبل On veut changer la liste, donc il faut tout d'abord sélectionner validation de données, option, donc changer la source. Une fois vous changez la source, et OK. Donc il faut d'abord utiliser la vue, donc voilà, il est